Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Inebgi-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is. Yusa-yaɣ-d seg Tizi Ɣennif. Ɣas akken tebɛed ciṭuḥ ɣef Iwaquren, maca yerza-d s lferḥ. Yerza-d imi s-d-tessawel teqbaylit. Inebgi-nneɣ d ameɣnas. D ameɣnas n tutlayt n tmaziɣt, d amedyaz, d amaru. Azul fell-ak a Mass Ɛli Belhut. Azul fell-am a Massa, tanemmirt ɣef usnebgi-agi ar Iwaquren. Xas ma d tamnaḍt i ssneɣ yakan, ɣur aṭas n imeddukal dagi, ad d-iniɣ i tikkelt nniḍen tanemmirt ɣef usnebgi-agi ar tesgilt-agi-nwen. Aṭas i tessneḍ yakan dagi, mi kečč tqeddceḍ ɣef tmaziɣt, aṭas i d-tufiḍ qeddcen ɣef tmaziɣt di temnaḍt-agi? Ah, ya dagi neqqar. Mačči kan. Twalaḍ, d tidet kan, d lberceau neɣ d dduḥ n Timmuzɣa. Tanemmirt-ik a Mass. I wakken ad twalim tavidyut-agi, aṭas n yisallen ara d-ternum d imaynuten, qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-teffeɣ tvidyut. Tanemmirt-nwen s umata.